Un dia N sai pa N konxe mundu N konxe un mina ki txoma Nuna. África, muitos anos atrás. Boas pessoal, nhos seja tudo bem-vindo na nosso canal África Muitos Anos Atrás. Pa bo ki é novo li, ta convidou a subscreve na nosso canal e deixa aquele like que é muito importante uh, para contribuir né, na mais engajamento no nosso canal e supostamente nesse vídeo. Hoje nos salimos sempre no meu mano Vitorino, nós também cita alguns nomes masculinos uh, que tá canta batuco, né, minha mano Vitorino? E aquela, uh, antes de no começo, tipo, só vamos falar, batuco tem aquele estereótipo de, de ser uh, representar ou só cantar para a mulher na Cabo Verde. Não que homens que até fazem parte desse grupo, isso mas aquilo, mas maioritariamente, sobre grupos modernos ou mais antigos, sempre a mulher que, pronto, acaba para ser um, mais ligada ao batuco. Também, dança da proporciona, mas na carreira da cultura, tipo, mulheres na terreiro taratorno, então foi bem de lá, grupo ser maioritariamente uh, feminino, digamos, ser mais matriarcal. Mas só que na meio de lá, tipo, se tem mais homem que canta funaná, ou isso mais aquilo. Então, mano, na meio de lá tem sempre que as mulheres, ou nesse caso batuco, homens que te destaca. E pronto, hoje não sabe se alguns batucos, ou alguns nomes também que... Foi um batuco que marcam gerações, principalmente para mim. Não sabia que os batucos que canta era mais pequenote. Mesmo nos tempos modernos, Cabo ficou um pouquinho para trás, mas não tem problema, homem que entra no batuco para ressuscita, tipo, o nosso batuco para ali. Então anda começa com nhonho, onde o plan quem aqui o trazer hoje. Meu nome, tá traz o primeiro nome, tá pui, é que é desconhecido. Meu primeiro nome, ainda ainda pus Canha Rinaldo, porque música, minha mulher que vai a Lisboa. Poxa, top, top, 5 estrelas. Minha mulher é vai Lisboa, é casa vem, é cama na dinheiro. 5 anos com 5 dias, Susana com Suzette fica a chorar. Isso, tipo, Zé Canha Rinaldo, bem sabe, é um voz marcante, principalmente na Funaná. E quem é que realmente sigue ou costuma até seguir esse trabalho, sabe meter aquele batuco de com titulado Minha Mulher, né? E que é mais conhecido para Susana que Suzette de Mafronte. Grande batuco, sim. Qualquer nome que está atrás. E aí, me para começar, eu começo com um batuco que marcanteou, que é de Tony de Alda. Que da minha filho fêmea na ragazza. Minha filho fêmea, minha Sheilinha, minha menininha, minha princesa. Me tessorari se ter, nem sorari minha vera, nem sorari de mamãe. Yo, aquele batuco ali marcanteu. E gosto que está imigrado, que está viajado, até fazer mais sentido na minha cabeça ainda, porque tá falando, ó, que chega lá, está fim de rio, é mega tristeza, entende? Ora quem chega Praia Maria, quem panha caro passa bem de riba. Ora quem chega riba rua Miracés, e flamocinho minha crê tristeza. Chega lá na rua Miracés, que é crente na terreira, tipo Taracutorno. Então, é, gosto hoje em dia essa marca mais que eu ainda como está longe, sendo que a música está falando de um regresso para casa. Então, tem que estar pondo, tem que estar citando como um dos grandes batuques que me movem na vida, que me marcam sempre. Bom, eu também gosto de mais um nome, tipo, também com Gil Moreira, né? Gil Moreira, que se não sabe, que canta um Nos Batuco também, é Nos Batuco, né? Nos Batuco, exatamente. Gil Moreira, mais conhecido para Juvencio Mendes, Juvencio Mendes. Teatro. Yeah, ele também é um homem fincado na cultura, tu é? Exatamente, exatamente. Yeah, ele também está cantando batuco, yeah, e um daqueles nome masculino que nasce também é interessante. Então tá cita esse nome ali, yeah. Então Gil Moreira, mais conhecido para Juvencio Mendes. Yeah, ele tem um batuco intitulado Nos Batuco, então consegue usar o no YouTube. Certeza que nós tá gosta para homem, tem mural, homem tá de cor, assim. E nem boca sério. Não querer casa com você. Bom, você é a mulher mais feliz do mundo, Funuca. Amor, eu que se Ah, sim. Seca farelo bu da lugar pa barata. Yeah. Yeah, e tipo, tem um também que gosta txeu, que é Otávio Gomes, música Polícia de Lisboa. Que estava a Polícia de Lisboa apanhar uma pôr de tiro, uma pôr na sítio isolado, uma pôr longe de família. Polícia de Lisboa, nhos panha, nhos pon de tiro, pon na sítio isolado, pon na beco sem sair. Aquele batuco lá top, bem tipo, está bem composto, tá, está, tem um compositor tipo fantástico, uma melodia incrível, e ainda convida-nos também a ouvir aquele batuco lá para morrer, uh, conseguir extrair bons coisas e boa mensagem daquele batuco. Então, nós vai, Otávio Gomes, Polícias de Lisboa, grande batuco, goste, não é lá mais um. Oh, eu já lembro, mo, tem um que chama Toi de Mundo, ele está na França. Yeah, é, gajo também tem muito. E tem uma música que tá, tipo, mais letras interessantes para mostrar para si e a bobo não te prenha, o manche parida, vou perguntar o pai de filho é quem é, vou falar mas se camora, mas está embarcado. Não te prenha, o manche parida, pai de filho é quem, se camora está embarcado. Tipo, um plano interessante, ah, tipo, é chama todo mundo. Dá conselho também a pesquisa aquele batuco lá, para nós que gostam de batuco, tem mesmo um letra tipo interessante e ele tá cantando no ritmo mesmo, mesmo fixe, já. O gajo chama todo mundo. É um nome masculino interessante também para citar ali, um próprio para ele. Pois. E hoje em dia, no Cabo está da fala, eles têm lembra Tony Fica, que é os artistas mais versáteis tem na Cabo Verde, tanto na Funaná, na Kizomba, e também canta um batuco que brinca bonito. Em outra história e nos tempos antigos, não passa fome, mas não passa sede. E batuco tá fala sobre tudo, digamos, sobre tudo de nossa tradição. E é da fanhanha, que não tá brinca bonito, funuca, cujo benço. Então é um batuco também que, vindo de Tony Fica, é algo que ainda foi tipo meio que a esperar. Como já assistir os musicais que está mais predominante, é Funaná e Kizomba. Então, dá conselhos para ouvir também que é bom batuco, ele é um voz masculino. E está ganhando outros ritmos musicais, mas que pronto, é bem cá para lançar um batuco que para mim pega bonito. E agora também estive de pensa, não sei se encaixa perfeitamente nessa lista, mas não chama assim interpui, tipo Gil Semedo, Gil de Nós tem uma música Maria Júlia, não sei se é mais coração, mas tipo, acho que é batuco, mesmo batuco. É mistura de mas é da fica naquele batuco. Não cita nome, tá arriscando não cita nome, mas pessoal, me comenta assim, eu tá, tipo, meio batuco, mas tipo, da cita Maria Júlia de Gil Semedo. Que as músicas de nossa terra mais ouvido no mundo fora também, música fortemente marcada na nossa tradição. É isso, pessoal. Gil Semedo também é um nome que ainda cita ali, um dos melhores nomes musicais que não tem na nossa terra. É, gajo é versátil, gajo também era batuco, é? E aquela música Maria Júlia é bem interessante, é uma das músicas mais marcantes e se calhar, se não me engano, um dos melhores feitos por ele, né? Uhum. Yeah, e gosto também de trazer de espanhol, que há tempos atrás discutia para ser rei de Funaná. O único que tem dois batucos que gosta de que é campeão, que dá para nós é campeão, nosso campeão com o Rubera Seco. A nós é campeão, a boa é campeão, mas eu sou campeão, mas muita vida. Deve ter uns 5 ou 6 anos, ou mais. Foi quando que vem lançar aquele álbum Nossa Tradição. Então, e aquele batuco Rubera Seco, bem cá para sei lá, ainda prefiro deixar que dois batucos, campeão e Rubera Seco. Tenho certeza, mas nós conchos, então abafa, nós põe estão logo de novo. Rubera Seco tá retrata principalmente tipo as águas, chuva que cara na Cabo Verde, se limares, tipo tudo já que morre. E pronto, e para finalizar, ainda foi eu conheci então quase um último nome. E não também fiz finalizar aquele vídeo ali, mas pronto. Ainda deixa a cita, depois não tem mesmo aquele estereótipo de só mulheres na batuca. Epá, como tá falando sempre, minha fã de Princesito, deixa Princesito de fora, bom, senão é por grave. Eu só para falar de fora. Nem eu gostei. É, homem tem uma música, eu batuco, Mar Azul. Batuco Azul, Batuco Azul. Yeah, Batuco Azul. Exato, e tem batuco. Tem um que que aprende. Tem um dia que enconcho menina. Um dia, um dia quando sai para enconcho mundo, enconcho menina que chamo nuno. Um dia sai para enconcho mundo, enconcho menina que chamo nuno. Exatamente. Também. E, então, yeah, Princesito tá encaixa também perfeitamente naqueles vozes masculino que tá canta batuco. Então, Princesito é aquele nome que ainda cita ali. Também deram props para tipo para Patoi, esse que tem música gravar no YouTube, mas ele também ele quer ele quer que tá aí batuco no grupo, se não me engano, ele Olai, grupo de Olai. Grupo de Olai, nem ganhou as fadiga não, pa mori mamondoma kateng, claro fama, messi bento, hoje essa limanha já perde na montanha. Também Carlitos, que está na França, um abraço para esse. Esse é meu amigo, esse está cantando batuco também, embora se tenha música a gravar no YouTube, mas está está canta batuco. Então é isso, pessoal. Eu não sei se acho uns 10, 9 ou 12. Não acho a maioria que seria nos conche. Os senhores que conche, os passa tá conche. Exato. O que não sabemos tipo, só era integra, tipo, homem para ter mais representatividade na batuco. Não vai ficar um responsabilidade sobre mulher, sobre encargo de mulher, tipo, incentiva aquela participação. E quem sabe, novos artistas, ou mesmo nós não podemos entrar um dia lança um batuco também no YouTube. Aí fica um desafio para nós ali, da cultura nunca sabe, mano. Não tá aprendendo canta, não tá eu se para fazer meus gostos. E aquela que é vídeo de hoje, que é nome, a mim está para ali sempre. É isso, minha mano. Eu sempre nos está ali, pessoal. Pá, nos comenta aquele batuco que nos recorda que faz nos sente alguma coisa, aquele que nos acha meio melhor, aquele que nos acha meio cair. Tipo, nos critica, nos dá like, nos, nos está junto. Até o próximo vídeo, nos deixa alguma sugestão no comentário de algum vídeo se nos gostava para não fazer ali. E talvez não te pensa e não pode mesmo fazer, como sempre tem estado, tá acontecendo ali. Então, minha mano, um grande abraço. Até o próximo vídeo. África, muitos anos atrás.